Karbi Film Society ahin pen Korkanthi lapen Mahamaya KFS aro keseng amei kapaman pon. Karbi Film Society ahin pen patirpi ponsi Jakhongpo niphai 15 arni Dongmukak Longkam Teron amaro along Mahamaya constituency lapen Korkanthi constituency Karbi Film Society aro keseng amei kapaman pon abirta nelitum pherangke Biren Gowala pen birta nangpale pon. Korkanthi lapen Mahamaya KFS aro keseng amei along Khorsing Rongphar ahin pensi mei chari pon. Bangso Korkanthi lapen Mahamaya KFS aro keseng amei along KFS tiripi amei ahin pensi meiphu lapen chunbang arpu ingvai pon. Korkanthi KFS aro meiphu Lonasing Teron, chunbang Ramsing Teron lapen Mahamaya KFS aro meiphu Bisnu Teron lapen chunbang Sonjoy Kro arpu pek ponsi Korkanthi lapen Mahamaya aro along member bang 20 sose abangphu bangphi atum aphan arpu pek pon. Korkanthi lapen Mahamaya KFS aro keseng amei along manpeng alohi KFS tiripi meiphu Dilip Bey, chunbang Mongol Sing Rongpi lapen KFS AGS Sanjoy Terang, KFS bidisar Dhaniram Tisso lapen Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Mondol Dhoni Tokbi pen chenglok, lamarjan kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. Phuloni pen Biren Gowala report. Kardom, aphrangsi nangtum a-channel aphan nelitum Karbi Film Society ahin pen kurvangthu mate suri suri akardom pajir-iklo. Jasemet pet pini nelitum la Korkanthi lapente Mahamaya la hini ahomosti apharman pini Karbi Film Society isi zonal, la bangso mate havar amei lo isi pini nelitum ingtangkring pen seng ponlo. Labangso keseng nangkok abang lahenlo, kedamtang Karbi Film Society ningkan 15 arta kechok labangso amahang kethek arni si nelitum cheparailo, Karbi alamarjan, mate Karbi apindeng sumpot, Karbi anim rokom, Karbi atum kecho kedo pen chenglok asitim ahormu ta Karbi akhei ta pirthe adang along labangso isi akhei ba isi akhei kangthim pu labangso bang pirthe adang arat ta nangpachini-etji, mate kechepachinidunji aphan labangso kebor-iji aphan Karbi Anglong adangpi mate angtan kedo a-Karbi kadokave a-Karbi atum anta labangso abang ilitum kechesong ponji mate keklem pon nangji kenangsot. Labangso pen mathasi pini ladak Korkanthi lapen Mahamaya ahavar sitame ilitum penang an ahon sere labangso lamarjan ahin mate kaprek kaprek drama ahin, lahaihui ahin sitame keklem aning kehang atum dopik. Lasi alanglitum aphan sitame Karbi lamarjan non keklemji aning kehang mate keklem bom atum aphan sitame ilitum choklim pen kosonsi ilitum lamarjan keklem pon nangji ma lapen Karbi akhei apharman ilitum kosonsi angsong kepon unji ma, lahai aputhak ilitum choklim pen mo iphrang kevang hilang tame chethan chimum nangpo lapen aron ateng pen ilitum klem pon thekji pusi nelitum labangso kamathasi pini dak havar arat aphan ta labangso chethan chimumji aphansi laso aro abang kesenglo. Ilitum chethan tame KCS atum labangso penang an Karbi apindeng sumpot anim rokom irim labangso ikethan pon non ningkan 50 kechoklo, lasi sertalin labangso ketalon pon. Labangso sertalin ketalon ningkan 50 labangso kechok an nangkeklem ajoine si pini ilitum Karbi ape ari, pindeng sumpot non anta ilitum adon adon mate anuttin ta kachingthang kai ajoine ke la KCS atum Karbi Youth Festival labangso o-e pik pen labangso keklem ajoine si non itum labangso klem pon longbom. Lason thakthak si la lammet amei atum ta Karbi alam eki, porom atomo alanglitum kirim kiri tarli pen labangso kirim nangkepidun bom ajoine si non puta lahai porom puthi lapen tomo tomi sitame Karbi lamarjan along selam pon longbom bak lahelo. Lasi nelitum abangke alanglitum aphan kaita nelitum labangso bidi sore pen chenglok ason ason sitame nelitum la lammet amei lapen KCS aphan ke nelitum o-e pinsi nelitum abidisar asonsi nelitum along tin ta bangso angdeng tin sitame arju ponbom lapen chipi ponbomsi non nangklem pon vangbomlo lapen iphrang kevang jilang sitame dak non Korkanthi ahavar lapen Mahamaya ahavar tame Karbi lammet amei lapen te la KCS labangso aro lapen non abangke Karbi Film Society labangso a-zonal mate ahavar amei sitame non seng ponlo, altum la cherap petsi labangso asitin asai amo sitame klem pon rapet nangpo pusi neli ahin pen kadokave aphan ta choningri lo lapen kepa pachini-iklo, lapen pen jasemet labangso pini labangso aro keseng pon nangkok abang ta lahelo. Deithor 2 Rongbonghat atovar kaheno parpik ajok rat thurpak pen kachesong asai kedeng pon. Jakhong niphai 15 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor 2 Rongbonghat atovar aputhak rat thurpak pen kachesong pon. Labangso along kachetongdun lake Deithor Social Welfare Development Committee, Deithor Auto Association, Deithor 2 thedong arat atum chetongdun lapen rat atum pen kaningje pon ke labangso atovar ke kedamtang 2018 si long-e kesomlo. Setame non anta langbungsi kedong nanglok lang pusi rat atum pen ningje pon. Lapen ke Deithor Auto Association atum pen kaningje pon ke nelitum auto kevek atumsi bisikoi ke labangso atovar kedam kevang nanglo. Komatne keso emergency ta do lapen bepar beha pen chenglok ta laso atovarlo. Lasi kasiksak the tan khangjanglo, lasi Sen Mahaldar atum aphan ta choningri pon. Labangso atovar sand gravel nangthok pametha pusi choningri padikrimlo. Lapen lapu Deithor Social Welfare Development Committee Secretary Amoron Terang pen kaningje pon ke pini ke warning lo Sen Mahaldar atum aphan, non kevangji Urmi arnisi puthot Sen Mahaldar atum pen pen chingvai thupo, jongsi chingvaidet pen aphi ta sand gravel nangchethok the pulote dumper agari an ke padam longlelo puta ningje pon. Pen ke nelitum kopi apotsi Sen Mahaldar atum aphan labangso atovar aputhak demand nangkok ma, lake overload si pon aret ret, sand gravel, sand amokha, lasi nelitum demand pon nangkoklo puta ningje pon. Pen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon atum aphan ta choningri pon. Labangso atovar initiative entha lapen ke lakha 17 Bokajan LA Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin aphan ta choningri pon. Labangso atovar aputhak. Kecheng, lake rat apharman ajoine lapen tovar kadokave name thekprong henolo pu ajoine si nelitum nangbarlo lapen ladak ke auto association pen komane isi hini organization pu alam kali, rat lake rat. Rat ajoine pusi lasi pirthe along ke rat pen kali lipu de nahok ta lele, recho le baji ta rat nai. Political pathui sitame council along hoi ni dunji aphan sitame rat nai pusi rat pensi nelitum kethurpo, lasi rat akachiningri, rat akemang abang ke pachun pon nai pusi neli non council along kikhi bom abitung atum ha Team Karbi Anglong atum sitame chiningrilo. Lasi labang ke komane political issue ta ave, thang ta ave, labang ke rat atovar pusi rat pensi nelitum kethur, lasi rat pensi kachesong. Ladak abang ke nelitum komane KSA atum a-issue ta ho, komane auto association atum a-issue pu alam kali, rat a-issue pusi lasi rat pensi nelitum kachesong, lahai henlo. Tangte labangso atovar ke, ene rat ke theklongpiklo, theklongpik lapen rat lake puk ta kali, lake social media along tapi kaiketa si thangpiklo, keso-un-e pen chenglo. Tangte komane delivery case ta ho, mane kaprek kaprek a-case tame tovar along, tovar angbong lapuson kemep joi pine ta do ma tangte labangso tovar kedang vang. Non abang ke pajuno kartang, laso alam abang ke nang arjudun longle lang, mon sitame do tahai pu mene avedet tahai labang nelitum chini un-e. Lapen apar sitame non jongsi laso atovar amohor, kehenopik amohor pen langdamlo lipute labang ke ilitum angring thevik anlo, athe pi apot ma 108 ke lake dam asi un-e. Lake kadokave ta chini prong. Pherangke athengno amatsi ningjedet pu alam kali, lake kadokave ta chinilo lapen nelitum dangni a-motorcycle heihui kapakong along anta siksak piklo. Auto atum kasiksak chot kali, la dangni anta kasiksak so kali. Lasi laso aputhak abang ke la non kevang lang apor jongsi lapusi selam le kacheleng ahiring tangbom lang lipung te. La kevang lang apor abang ke 108 ta cheleng un-elo, kadokave ta cheleng un-elo, la delivery keso ke-un-e atum aphan sitame ilitum kapajok unji aphan abang sungkrung tahai labang ke, labangso tovar pen lok abang ke. Athe ilitum keso dokoklo lipute endam pensi keso kachelang ahem ke pon-i, halaso kepon un ahut abang ke ilitum kopisi menmen ketong sekot pen pali unpo, laso alam dolang. Lasi laso aputhak abang ke chiningri theparpiklo, kadokave la Karbi Anglong Autonomous Council along keja Team Karbi Anglong abitung atum aphansi chiningri parpiklo. Labangso Karbi Anglong atovar lake Duarbagori atovar lapuchot kali, Karbi Anglong atovar lo, Karbi Anglong National Highway lo, labangso atovar abang prapjin pen ardi ke-enji aphansi chiningrilo lapen apar sitame labangso atovar keselam ponji aphan scheme kepadeng pen chenglo, kaprek kaprek hala officially keklem apor nangkok ta thek mene, bonsitame labangso aphrang abang ke la non kapachejeng tut sangti arlong longle keroi atum abangphu atum abang la chethokvek ni pusi nelitum pen chiningri paklang ponthulo. Neli pen Thare Amoron Terang, neli dak Deithor angkangpi arong kedo abangphu. To neli dak Deithor Auto Association president lo. Lahai neli ketheklong pen kaningje kethanji pu abangke lapu henlo dak Lobonghat to Rongbonghat atovar. Non la gari so mokha kedam nelitum tovar dikdarpik lapen ladak gari kethe dumper lahai atum sand gravel construction komat mane la businessman atum lahai atumsi tovar abangke la overload vangpo phalangno bomlo. Lasi nelitum ladak auto ke passenger lo, hanthor kejor ta do, lahai ke nelitum ke ani vang alom soso apor choji. Sitame non nelitum aphan abangke lahai kedam kevang atovar anta phalangno lapen nelitum kachejeng kedam kevang sungpiklo. Lahai neli pudai abangke la PWD, ladak PWD in charge Chandro Ingti, alangliphan neli lamthe pen ke choningri puthui abangke, nanglitum ta hem dojoi pu abangke pinchongre non, rat, la rat atum along pen nangchedon un ra, lapen rat atum along kam nangklem un ra, rat atum pen nangchesong un ra, lahai akam angno anta konatsi kevak ke, kehingno, konatsi kevang nangji ma lahai atovar anta nanglitum hong nangbardun ra. Rat isi, rong isi, dak along chejeng phunji, chedam phunji, lapen hodai mata atovar nangtum aphan nangchelanglo aphansi neli nangchoningrilo. Te, auto ke nanglitum ta dambom ahut, konat atovar abang ke kehingno, nanglitum ta do-o ma? Lake nelitum dai ahok alam chethan dak apot, konane passenger dam, Rongbonghat pen passenger, ba Rongbonghat pen hanthor. Hapu pen vanglo pulote nelitum dak angbong isi ato, ilong adim inglong do, laso anglong pen danglok, aphi aphrang nelitum ta mane tovar kedam siksakpik. Lasi, laso tovar kipu dai abangke dak Hanboka alum pu ilong adim do, laso adim abang nelitum sungpik, gari kethe le chingthang lut pute nelitum ke tovar avelo. Passenger ta ponmo avelo, lapen rat atum ta chejeng cheleng aphan sungpik. Tangte labangso tovar nanglitum aphan nangbonai pipe le pulote nanglitum la to isu ison atum komatne sodet un-edet pusitame emergency dokok tame nanglitum kedamji nangli ningkhang ma? Labang nelitum siksak chetlo. Bang jongsi nanghang pulote nelitum kedam kedam nangpo, keso ke-un-e anta. Sitame atovar kehingno pen ajok nelitum pali un-edet ke lake la nelitum ning duklo, lapen hala nangkehang atum ta, kesodet atum ta aphan ta ingjinso nangkoklo lake. Tangte nanglitum be auto isu ison pen bikhekkoi kachiningri ke ma aphan nanglitum? State Mohodar aphan ma, tangte Team Karbi Anglong aphan ma, mai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sir Richard Tokbi aphan lo kachiningri? La nelitum kipu dai abangke non amat ke council along kechari bom, dak anghoi kethe kangni atum, lapen dak itum pini local contractor, lapen lahai la ison sonni businessman atum aphansi, tamne tovar langsose nanglang pithekji, kacheleng thu phun methi aphansi neli choningrilo. Tangte nanglitum to isu ison ke auto ke komat do-iklo la to area abang? Non nelitum langdam bomlo, auto abangke pupu chethak rep alam lo apot akrong do apot tovar lasi hum thomkep phlikep bak do-i. Sose dan langdam lote. Nangli men chethan ma? O, neli men Roshan Singnar, neli President Auto Association lo.